ميتونديس غتشري لا مارك عين افران. اليوم غنشوفوا التفاصيل ديال هاد لو غاشا، وغنشوفوا واش مزيان الميتونديس ولا لا. التحليل ديالي والراي ديالي على هاد الشركه. البارح مع العشيه ميتونديس قالت راه ديجا دارت واحد لو كونطرا مع اس بي ام باش تشري ب 380 مليون درهم عين افران، اللي هي واحد الشركه اللي كدير في الريزولتا نيت كورون. دوك الارباح ديالها 25 مليون درهم. وهذا الشيء ساشون كو ميتونديس دارت في 2022 105 مليون درهم في الريزولتا نيت كورون، اللي دونك مي غتزيد عليها عيني فران دونك 25 مليون درهم غتكون بحال واحد لوغمونطاسيون د 25%. 25% ديال الريزولتا نيت كورون. الناس غيقدروا يتسولوا شنو هو الفرق بين ريزولتا نيت كورون وريزولتا نيت توتال. علاش الريزولتا نيت كورون فيه 105 مليون درهم وريزولتا نيت توتال فيه غير 100 مليون درهم؟ en fait الريزولتا نيت كورون كياخذ اون كونت غير لي البينيفيس اللي الشركه تقدر تعاود لاني بروشين. مثلا الريزولتا نيت توتال هو الريزولتا نيت كورون بلس لي غان اكسبسيونيل او موان لي فري اكسبسيونيل. مثلا شي شركه الا دارت 105 مليون درهم في الريزولتا نيت كورون ومن بعد باعت مثلا واحد لوزين ا 20 مليون دو درهم دو بلس que le prix اللي صوبها به. مثلا il a construit l'usine à 100 millions de dirhams وباعتها هاد 2000 en 2022 à 120 millions de dirhams. dans هاد لو كا دارت 20 مليون درهم de bénéfice exceptionnel، حيت هاد لو bénéfice ما غتقدرش تعاودو en 2023 en 2024. ماشي كل عام اللي غتبيع اون usine. دونك غتدخلوا في الريزولتا نت ولكن ما غتدخلوش في الريزولتا نت كورون. و سي لا ميم شوز دابا هما كان عندهم واحد لي ديبونس اكسبسيونيل ولا دي زامبو ديفيري. مثلا دي زامبو اللي كان عليهم خصهم يخلصوا من 2021 هما خلصوا من 2022. دونك هاد لي زامبو ديفيري وهاد لي ديبونس نون كورونت حسبوهم وهبط ليهم شويه لو ريزولتا نت توتال. دونك لا فري فالور كي فو بروندر ان كونت هو لو ريزولتا نت كورون. اذا ملي كنديروا لو كالكول 105 مليون زائد 25 مليون ديال عين افران هي 130 مليون. دونك 130 مليون درهم اون ريزولتا نت كورون. دابا غنديروا لو كالكول ديال لو بي او اللي هو واحد النسبه بين الثمن ديال ميتونديس في السوق والارباح ديالها. اذا هذا هو الثمن ديال ميتونديس، هي لا كابيتاليزاسيون ديالها. تنديروها ديفيزي بار 130 مليون هي 16,79. هاد لو بي او سي ان بي او تري ريزونابل سورتو كو ميتونديس هي واحد الشركه اون اكسيون دو كرواسونس. هاد الشركه كدير بزاف د الاهميه على النمو ديالها، عندها بوكو دو بروجي دو ديفلوبمون. مثلا سي اون ريفيان 2021 هما شراو لا مارك سيزون اللي هي واحد لا مارك امريكان اللي كتبيع دي ساردين اون بواط. من بعد دابا غيشريو عين افران. ils vont lancer ils ont déjà je pense lancé هاد la marque هاد العام en 2023 marine اللي كتبيع de la charcuterie à base de sardines في المغرب. ils vont lancer حتى واحد la marque d'hygiène de la personne. donc هما ils ont énormément de projets de croissance. ils ont construit énormément d'usines en 2023. donc vraiment c'est pour ça que je vous dis que le PE c'est un très bon PE surtout pour le profit ديال هاد الشركه اللي cherche beaucoup de croissance. بالاضافه الى ذلك ميتونديس هي واحد الشركه مزيانه من ناحيه ديال الديفيدوند، كتوزع الارباح ديالها. في النتائج ديال 2022 قالوا راه غيعطيو 8.5 دراهم وهي كتسوى 236 درهم. دونك ملي كنديروا لو كالكول كنلقاو راه هي الفو 3 كتعطي 3.6% 3.6%. ce qui est pas mal, ce qui est un assez bon dividende, surtout qu'il y a واحد l'action de croissance. donc هي sûrement مي غتطلع مي غتكبر وغتدير plus de bénéfices غتعطي plus de dividendes. en plus de tout ça elle a un bon payout. elle a un payout seulement de 79,6%. ou le payout c'est quoi le pourcentage de bénéfices qu'elle donne en dividende. وهذا الباyout خصو ديما يكون en dessous de 100 ودابا حنا c'est très bien. Elle est bien en dessous de 100 le payout ديالها. donc c'est excellent. un autre très grand avantage ديال Mutandis, il y a une SCA, société à commandite par action. وعلاش هادشي c'est très avantageux pour les actionnaires. هي dans une société à commandite par action كاين deux types d'actionnaires, les commandités ou les commanditaires. les commandités هما ceux qui dirigent l'entreprise. دابا في Mutandis
je pense, je sais pas où il y a d'autres commandités, ou lesquels je suis sûr que Adil Douiri, le gérant ou le PDG ديال Mutandis, هو واحد le commandité. Je sais pas ce qu'il y en a d'autres, mais en tout cas, lui, c'est un commandité. هو le PDG ديال Mutandis, هو qui dirige Mutandis. ومن بعد كاين des commanditaires اللي هما بحال des associés, بحال des actionnaires, بحال حنا اللي مشاركين في هاد الشركه ولكن ما عندناش ان فري بوفوار دو ديسيزيون. دونك كاين هاد لي كومانديتي سكي انتريسون هما عندهم واحد لا ريسبونسابيلتي إيليميتي. Ça veut dire que il الشركه كانت عندها ديون دي ديت et elle fait faillite, c'est eux qui devront supporter هادوك les dettes avec leurs biens personnels. دونك مثلا ليطا غيمشي ياخذ من لي بيان بيرسونيل ديال هاد لي كومانديتي pour rembourser هادوك les banques et les personnes qui leur ont prêté. Et les commanditaires, ils ont une responsabilité limitée. Donc, au maximum, si Sharika, au pire des cas, elle fait faillite, ils vont juste perdre leur argent, l'argent qu'ils ont mis. Ils vont pas aller, donc les dettes, ils vont pas aller prendre leurs biens personnels. Donc, là, les commandités, ils ont de la certaine pression pour bien gérer l'entreprise et ne pas l'emmener à la faillite parce que sinon, ils vont prendre leurs biens personnels. Donc, c'est très avantageux. En plus, ce qui est bien, c'est que ça permet de donner la vision long terme de الشركة. حيت كاين بزاف د الشركات فين les PDG كيبقاو يتبدلوا rapidement. Donc, ما كتكونش هذاك le PDG ما يقدرش يدير واحد la vision long terme. دابا كاينه واحد la vision long terme de croissance ديال Mutandis qui est par Adil Douiri qui est le fondateur ديالها. Donc le fondateur, il est toujours là et c'est lui le commandité, donc qui gère l'entreprise et donc il peut mettre en place de la vision long terme de croissance. D'abord, on va parler de le rachat de Ain Ifran. Alash, c'est très bien pour Mutandis. Ouanen, ça va augmenter les bénéfices. بحال اللي شفنا في le début de la vidéo, غطلع le bénéfice de plus de 25%. بعد هادي, c'est ce qui est très important. Et ça va augmenter les synergies. كيصوبوا بزاف هاد لي تروك اندستريال. خصكم تفهموا راه في هاد لو دومين اندستريال لو تروك لو بلوز امبورطون هما لي زيكونومي ديشيل. شنو هما لي زيكونومي ديشيل؟ هي مثلا مي شي شركه اللي سي داشتي مثلا 100 طن دو بلاستيك. هذيك الشركه اللي غتبيع لهم لي طن دو بلاستيك غتبيع لهم مثلا 100 طن دو بلاستيك مثلا 1000 درهم لا طن. 1000 درهم لا طن دو بلاستيك. الى هاد الشركه بغات تشري 1000 طن دو بلاستيك، هذيك الشركه elle aura donc un pouvoir de négociation وغتقول لهم لا حنا on va vous acheter moins cher, ou l'autre elle va lui proposer مثلا un prix moins cher juste مثلا 700 dirhams la tonne. Donc le domaine industriel, c'est très intéressant d'avoir beaucoup de volume. Plus on a de volume, moins les prix ils sont chers, donc récolte de plus grosses marges. Donc d'abord مع هاد عين إفران, ils vont commander plus de plastique, ils vont commander déjà ils commandent ça pour leur marque de jus, etc. Donc ils sont déjà fait le domaine, ils commandent déjà beaucoup de plastique, etc. Donc si ils ont هاد عين إفران, ça va encore leur aider pour avoir plus de volume, et donc ils vont faire plus d'économies d'échelle, donc donc les marges ils auront plus de marge. Donc c'est très intéressant. En plus la marque Ain Ifram, elle a la spécificité qui elle est faible en sodium. Ouais, ça commence à rentrer de plus en plus dans chez le consommateur. Les consommateurs, ils essayent de prendre des produits mieux pour la santé. وهاد العين إفران elle est donc faible en sodium, ce qui est meilleur pour la santé. En plus في واحد الانترفيو اللي شف ديال عادل دويري قال راه هما سي دي فورنيسور دو بوتي, دونك عارفين هاد لو مارشي دو لو وشافوا راه هاد لو مارشي سي ان مارشي en croissance. Ils ont ils ont de plus en plus de demandes على هاد les bouteilles. Ça veut dire que c'est un marché en très forte croissance, هاد le marché de l'eau. Donc d'abord il y a deux scénarios possibles. Le scénario le plus probable, c'est ce qui va presque sûr que ça se passe, que l'achat se passe, mais il reste quand même une petite possibilité que l'achat ne se passe pas. علاش؟ حيت
مي كنمشيو نشوفوا هاد l'article قالوا que la réalisation de la transaction n'est pas immédiate et reste soumise à la satisfaction de plusieurs conditions suspensives détaillées dans le contrat. Donc là, il faut quelques autorisations. Il faut que Mutandis تكون عندها certaines autorisations pour pouvoir دوز ليها هاد la transaction وتشري عين إفران. Donc c'est pas sûr à 100% que Mutandis غتشري عين إفران. Dans tous les cas, je pense que Mutandis c'est une bonne entreprise, que l'achat se passe, c'est tant mieux parce qu'on a vu tous les bénéfices de le rachat d'Ain Ifrane. Si ça se passe pas, alors quand même Mutandis elle a plusieurs autres projets, donc les plusieurs marques qu'elle va lancer. Donc انا شنو درت هي بعت لا سناب وشريت في بلاصتها ميتانديس حيت جو بونس ميتانديس لا دو ميور بيرسبكتيف دو كرواسونس. الا بغيتيو هاد لو دوكيومون كي ريزوم داكشي اللي شفنا كامل اليوم دخلوا في لو كانال تيليجرام غتلقاوه جو لي بوستي في لو كانال تيليجرام. لو لين دو كانال تيليجرام في لا ديسكريبسيون د لا فيديو. كاين حتى لي ريزو سوسيو ديالي. نتمنى عجبتكم هاد لا فيديو، ما تنساوش تلايكيو وتابوناو ومع السلامه.